Lai Siangtho kong sim ding a, tua khit tak ciangin ah ki-apna thungetna nei in ah mipite tu kik ding hi hang. Isaiah 52, tang 1. Isaiah Lai Siangtho 52, tang 1. Zion aw, khanglo in, khanglo inla na tha khauhsak in. Khuapi siangtho Jerusalem aw, na puan hoihte silh in. Bang hang hiam cih leh dawi bia mite le a nin mite nang sungah hong pai nawn lo ding hi. I thulu dingin ah na puan hoihte silh in cih hi ding hi. Topa mai-ah kun ni. Halleluiah, halleluiah. Dahna puanhampi hong suahkhiatsak in. Nuamna limlam tualah Topa hong diangsak a, na min hong pahtawisak vanglian To Jesu aw, na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni-in Topa, tuni-in gualzawhna puante silh ding le tuni-in ah Topa na thukhung puante silh dingin na nasem pan Topa na Lai Siangtho kammalte simkhia in na thu Topa pulak ding ahih manin, huihawm in Topa pulak loin hong dinpih inla, na tate in Topa an lim tui lim pen le khuaizu bang khumsak thei Topa in hong khumsak inla thupha hong piaksak ta in. Aw Topa, dahnate phawk nawn lo zah dongin na nopna tawh Topa hong tuam inla, na maitainate tawh hong zem inla, hunte nuamtaka Topa hong kithuahpih a, na salpa muk le kam lawka Topa, nangma minthanna nong kipulak a, nong sikna nong muhsak ding a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Khut beng khawm vekpi mipite thu kik ni. Halleluiah! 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 Khatvei khutbetna tawh Topa phat khawm kik dih ni ei. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah ngaihsun taktak leng, nang le kei dahna tampi tak, dahna ciang bek hi loin ah hanmual tampi tak mite a liam laitakin ah, na khutmete kimin, ka khemete kimin ah, i leite, i dangtawngte nuamtakin kilok thei in ah, a pulpit siangtho anglumte luahkhawm thei zel in ah, biakpiakna Topa'n hong piaksak thei zel pen nakpi takin manpha lua mahmah hi, ute naute. A manphatna a thakin ah tuni-in ah a kiphawksak kik i hi hi. Halleluiah! Manpha lua ngiat a, ute naute. Tu laitakin ah phatnuam mah taleh dahna hangin ah biakinn a tung zo lo mi tampi tak om a, dahna tampi tak sihna khaute in ah vial in ah biakinn biakpiakna siangtho a sungtang thei lo mi tampi tak om ahi. Tuni-in ah bang hangin ah hih thulu hong teel ka hiam cih leh, hun khat lai-in ah na puan ninte suahkhia in cih i tangko khin a, tu-in ahih leh na puan hoihte silh in. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah bangci bangin a silh ding hiam cih leh, a thukhung a zia ding mantakte tawh tuni-in ah puan hoihte silh ding hi hang. Hih mitmuh theih khosutte hi het loin ah, tuni-in gupna bucing, van khuapi, tu laitakah i sanggam i tampite in a minthang vangvang van khuapi hong paisanna mun i tun theih nading thukhung, Pasian khat thu le Jesu tuiphumna a kisapna thute a tangko khia ding i hi hi. Halleluiah! Halleluiah! Zion tate a thakin Topa na hopih ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah i simna kammal in ah, Zion aw, khanglo in, khanglo inla na tha khauhsak in. Khuapi siangtho Jerusalem aw, na puan hoihte silh in, ci sese hi. A nuai-a simsuak leng bang gen ahi a, bang hang hiam cih leh dawi bia mite le a nin mite nang sungah hong sungtum nawn lo ding hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah Mangmuhna a lian 3 a neu 4 i sim ciangin ah, ahi zongin Sardis khua sungah a omte lakah a puan a ninsak nai lo tawmkhat na om uh hi ci. Sardis khuasupi sungah a puan a ninsak nai lo tawmkhat na om uh hi. Tua bang mite kilawm uh ahih manin kei tawh puanpak silhin ka tonkhawm ding uh hi. Halleluiah! Halleluiah! Topa'n huang piaksak ta hen. Khatvei khut beng khawm kik dih ni. Praise the Lord. Halleluiah! A puan uh a ninsak nai lo puanpak silh mi tawmkhat om uh a, tuate pen a puan silh uh a pak sitsit tawh kilawm lo mahmah uh ahih manin ah tua mite pen kei tawh tonkhawm ding hi ci maw. Praise the Lord. Tha ngah lua ka hi ve. Ciangin ah nga simsuak leng, gualzo mite in tua bangin puanpak silh ding uh a, a nungta mite a kikhumna laibu sung panin amaute min ka phiat kei ding hi. Khut beng khawm ni. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah puan hoihte bangci silh ding, puanpakte bangci ngah ding, bangci silh ding cih tuni-in ah Lai Siangtho tungtawnin ah nakpi takin ah i sut khawm ding. Galati a lian 3 neu 17 i sim ciangin ah, Jesu Khrist min a kituiphum uh ciangin Jesu pen puan bangin a silh na hi uh i ci. Amen. Amen. Tuni-in ah tawm man cih le tam man cih lam ahi kei a, tuni-in ah puan hoih silh i cih pen Jesu min a kituiphumna pen a ngai ngeingei, a kul ngiatngiat, loh theih loh a mawh, a mamawh le a kul hi cih pen Jesu min i tangko khia hi. Halleluiah. Tuni-in i phuahtawm hi lo hi. Galati a lian 3 neu 27 sim leng tua munah kitel mahmah hi. Jesu min a tuiphumna pen Jesu puan banga silhna ci ngiat mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah nakpi takin ah tha ngah ing. Isaiah 44, 24. Gil sung panin nangmah hong piangsak, nangmah hong honpa Topa in hih bangin ci hi. Keimah na khempeuh bawlin, keimah guakin vantungte zalin, kuamah seppih loin leitung ka zal hi. Gil sung panin nang hong piangsakpa ci ngiat hi. Gilpi kham khat, gilpi um khap khat sung pan nang hong piangsakpa in nang hong piangsak ahih manin aman telcih tak tel hi. Guk a simsuak leng, kei pen Topa ka hi hi. Kuamah dang om lo a, kei sim loh Pasian dang om lo hi. Nisuahna lam pan hi ta leh, nitumna lam pan hi ta leh, kei sim loh a dang om lo hi. Mite in a theihna dingin nong theih loh hangin a kisam thahatna nang kong guan hi ci. Halleluiah. I theih loh kalin a kisam thahatna hong guan Jesu a neite hi hang. Hoih Mangpa, lo sing phuk hi lopi, gamtak singtawnte a phuk a ek hi lopi, inn sungah tuni-in ah nakpi takin ah ei dan a kihei hialhial pen a kawng tang thei nawn lo-in ah, ha nawt ding takpi nawt thei nawn lo. Ahi lamah in kaisuk ahih ciang ha nangawn nawt zo lo. A hang khitui luangin lungsim tamkhapin a kikona Topan za a, tu-in damna piante ci a pangsak Topa ahi hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua lian hi tua i simna, nong phawk khak loh hangin, nong theih khak loh hangin a kisam thahatna nang kong guan hi. Khut beng in, praise the Lord. Halleluiah. Ute naute, nang le ken bangmah i phawk kha kei. Nang in na theih loh laitak, ken ka theih loh laitakin kei kisap le nang kisap pen Topan tel lo mahmah in ah, hun la Pasian in hun la pen thahatna le damna hong pia hi. Halleluiah! Halleluiah! Tu laitak dahsul kahsul ah khi le nap tampi tak luang, a nai pan a gamla pan khi le tui nampi tak luang hi. Ahi hang tuni-in dahna ahi i puan hamping suahkhiatsak in, uiphukin spring nei lo a tuan letlet bangin, tuni-in nang le ken spring nei kei mah ta leng Kha Siangtho spring hong guan in, hong tawnsak a, hong liangsak a, hong lamsak Jesu min thang tawntung ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Ute naute, Tua ahih manin ah tuni in Pasian khat a man hihna thu le Jesu min a tuiphum a man hihna thu tawh tuni in puan hoih a silh nang le kei tuni in i biak Jesu pen nang tung le kei tungah nakpi tak lungdam mahmah ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua pen tuni in ah i puan nin ahi sal lungsimte suahkhia in, i lungsim tawng a giak ahi mi mawhna i maisak lahnate suahkhia in, a siang sitset mo puante, puan hoihte a silh den dingin nang le kei Topa thupha hong pia ta hen. Hui, khut beng kik ding ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tha ngah mahmah kai ve. Kei pen Topa ka hi hi, a dang kuamah om lo hi, ci ngiat hi. Isaiah 45 tang 15, a taktakin, ci hi ei ute naute, na ngai dih vo. A taktakin Israel-te Pasian Honpa pen amahmah a bucip Pasian ahi hi ci. A bucip, a ki-imcip, a kiselcip Pasian ahih manin, sapmi a tam mahmah a teel mi lo buangin hih thuthuk, hih thukhung pen tel zo lo, muban zo lo hi zaw. Amen. Amen. Tuni in ah nang le kei sapmi sungah kihel mah hang, sapmi ciang bek hi lo in ah kalkhat hong suanpih lai-a, teel mi sungah a thukhung lamlahna khuavakpi tawh tuni in ah lam hong lak hih thuthuk thukhung Pasian khat hihna thute, Jesu min a tuiphumna puan bang a silhna thute hong telsak Jesu tungnung bel ta hen. Khut beng kik ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tha ngah, khum cih tak khum hi ei ute naute. Puan hoih silhna, puan pak silhna, Pasian khat thu, Jesu min a tuiphumna thu, mi tampi in tuni in a puathamin thei mah e, a puathamin tel kisa mah e, a yang a sung tawngin ah tel lo ahih manin tuni in hih thu na zo lo, hih thu na valh zo lo, hih thu na sang zo lo. Tua ahih man nang le kei in tuni in ah mite in a nilkhiat a, a pampai uh tuni in innkiu sungah a kizang kha dingin nang le kei hih thukhung tawh hong ciamteh Jesu Pasian minthanna tang kik ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khat le khat kiho dih ni in ah, puan hoih ka silh khak manpha hi kici dih ni. Khat, nih, thum, puan hoih ka silh khak manpha hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih ka necktie pen Pate Ni-a pawlpi letsong a hawm, a siangtho mahmah pulpit a luahpih hi ngei. Pasian mite in itna tak tawh nong angkhen uh teh, letsong khawng, letsong khawng a tuamtuam nong bah uh teh, a siangtho mahmah pulpit a luahpih zel hi uh ngei. Amen. Nuam mahmah hi. Tuni in ah a siang pen tawh a kilawm Topa hi. A manpha pen tawh a kilawm Topa hi. Bang hangin ah nupite in bizu ah tuni ka kikhoppih ding bang hi peuhmah hiam ci-a dingdel liangah bang hang velvel mawhsak ding hi lo hi. A siang penpen, a hoih penpen tawh Jesu kilawm tua hang hi zaw hi. Khut beng dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Nuam mahmah sa ve. Kei tuni ka khohsut ding pen ka innkuanpih nu'n telpih man lo maw. Tute vat vil vat ci ngaih cianga in kei in hoihsak khatpeuh ka silh zok hi na. Ka silh zok pen kilawm mahmah lel bawm mate. Nidang bel ama thukimpihna tawh ken khohsut silh thei bek e. Amen. Zi khim a kitum zel hi maw tua zong. Amen. Wai, zi khi khawng maw. Na zo mahmah leng innkuan dam na hi. Amen. Tua hi mawk ahi ve. Bang hiam cih leh i nak guh hi mawk in ah. Lungsim kiu khat khawng, liam kiaukiau khawng a biakinn i pai sang maw. A kisap le zi khu khawng tumsak zel ding in ah kithumang le hang. Dam citak kidam hi ei. Amen. Tuni in ah a taktakin Israel-te Pasian pen a bucip Pasian ci mawk ahi ve. A bucip Pasian ahih cianga tuni in ah sapmi ciang bekin kitel zo lo. Mate lian 22:24 ah gelh hi. Bang hang hiam cih leh mi tampi a sap hangin tawm bek a teel ahi hi ci mawk ahi ve. Mi tampi sam hi ci. A hiang tawm bek teel hi ci. Ute naute, sap ciang bekah kihel lo in ah, Teelmi sungah i kiguankhak, teelmi laibupi sungah na min le ka min a kicepteh khak pen nakpi takin angtang ngiat hang. Halleluiah. Angtang ngiat hi veng aw. Manpha mahmah hi ve. Tua mah tuninah hih lai-ah bang gen hiam cihleh, Roma lian 9 neu 3, sawltak Paul inah Roma, Rome khuapi ah a laikhak hi. Lainatna ngiat tawh hih lai pen gelh cih kitel hi. I sim cianginah hong sim ding hing. Hih thei ding hileh amaute hoih nadingin keimah in Pasian samsiatna thuakin Khrist tawh kikhenna ding ciang dong nangawnin amaute ka huh nuam hi ci. Thuthuk tak ahi aw. Lainatna ngiat le deihsakna ngiat tawh a gelh le a laikhak cih pen kinaktel mahmah hi ve. Sawltak Paul in hih thei ding hileh hih mite, hih khuapi a hoih nadingin, khuapi sunga nungak tangvalte, Topa bawlsa mi siangthote a hoih theih nadingin keimah mah in Pasian samsiatna ngahin Pasian tawh kikhen ding zah nangawninah amaute ka huh nuam hi ci sawltak Paul in. Praise the Lord. Praise the Lord. Hih thu pen thuthukpi ahi hi. Tua ahih man tuni-in sawltak Paul inah lainat mahmah ahi, ute naute. Ka pu, ka pianna pu in dampih lai inah pasum tawng hin. Kawl lama lawmte khat hong zin to inah deihsak luai cianga zan thapai Pasian thu genpih. Genpihpih, genpihpih. A tawpna tak cianga tua a genpih pan, pasum aw, khua la zan ta in. Tua nong gen thu khempeuh ka ngaihsutsut teh law kivaisa ing ci mawk e. Na sa mahmah hi ve. Kei hih zah taka hong deihsak a, hih zah taka dangtak lianga, zah nih mi lo lianga hih thu hong hilh a, nang law kivai dong cihsat mahmah cinah heh cihtak he ve ka pu pen. Tuninah mite in tua bangin nawlkhin ahi. Mite in tua banginah thuman zok gupna bucing pen hong pampaihsak ahi. Ahi hang mite in a deih loh uh a nilkhiat pen inn kiu a pang dinah suang pulpit in Topan zang hi. Khut beng dih ni, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ute naute, sawltak Paul in lainat lua mahmah ahih maninah hih thei ding hileh keimah men Pasian samsiatna ngahin Pasian tawh kikhen ding zah nangawnah amaute ka huh nuam ci ahi. Tunin mi khat huhnopna tawh, mi khat panpihna tawh, nang telba mi khat a tel theih dingin a deihsakna tawh Topa na nuntakna hong phungvuh ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tuninah tha ngah mahmah hi. Mate 22:12. Guai, mopuan a silh het loin vantungah a tung om se vaw. Tung hi ei. A Lai Siangtho hong sim dih hi. A hang kihemkhia kik hi. Lawm aw, mopawi puan silh lopi-in hong bangci lut thei na hi hiam? Mate 22:12 hi. Mopawi puan silh lopi-in a lut thei mi khat om mawk hi. Lamdang mahmah hi. Tua bang daninah hong lut theihna kimukhia. 13 simsuak leng, a khut le a khe hen unla, pualam khuamialna lakah lawnkhia un. Tua lai-ah kah le hagawina om ding hi ci. Ute naute, galmuh hiau khatin zong vantung khuamual suak thei kha mah ni. Ahi hang hepkiat kik i ngah ding pen na lua mahmah ding hi. Tuni inah mopuan silh lopi inah van khuapi ah, Zion khuapi ah, a minthang vangvang khuapi ah tuni in tawntunga dingin tenkhuan a kingah kei. Pualamah khut le khe hen inah hong kihepkhiatna mun a kitung kik ding hi zaw cih a kigen i hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Nang le kei pen tun cilgil takinah gulhik cilgen get taktak hi leng, Lai Siangtho bang lian inah kalsuan inah, tua dan inah a hun zui a gupna lampi tawh a kalsuan nang le kei pen a taktakin lau nading om lo, lungngiat nading om lo, i hi bangbang inah gup ngah mi, gupngah mipa, gupngah minu ka hi cih pen i kitel ding nakpi takin ah i kipulak kik hi. Praise the Lord. Hallelujah. Tua mah tuni in ah tua mopuan silh lopi in ah vantung khuapi a lut mi khat kimu a, kihawlkhia in ah a khut a khe hen in ah khuamial meikhualpi ah kipai a, tua lai-ah kah le hagawina a thuak ahi. Tuni in ah puan hoih silh cih thu hi. Tuni i thulu pen Jesu Pasian khat bek a manna thu tawh, Jesu min a tuiphumna a manna thu tawh, Pentecost in a kibuak Kha Siangtho lamlahna thu tawh, kamtuam paunate tawh tuni in puan hoihte a silh den dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khat vei khut beng kik in, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitakin ah hih leitungah tampi tak ngaihsutna om ding hi. Tu laitak natna huhau hangin ah ulian tata hoh, natna in hoh zong hiam cih, sihna le gu le aite in hoh ban zon hiam cih a pha ahi ve. Tu laitakin Pasian lo buang i bit nading om nawn lo hi. Pasian angsung lo buang i bit nading om nawn lo hi, ute naute. Leitungah maw i zonzon hang maw, bangmah bangmah ahi lo ahi. Leitung pen hih dan mai-a kinusia ding hi mai. Kicing lo mah in i piang a, kicing lo mah in leitung i nusia ding. Kicing lo mah in ah i zi i ta i nusia ding. Ahi hang a kicinna mun khat om a, tua pen i Pa angsung hi. Amen. Amen. Tuni in ah kicing lo mah in ah a thu i gen a, tling lo chungin rawng kan bawl a, tling lo chungin a thu kan puang zel. Cing lopi mah in a thu i gen a, cing lopi mah in a thu i tangko zel. Tuni in kicing lo leitang nungta i man, ute naute, kicing lo munah nungta i manin nakpi tak kitelsiamna, kitheihsiamna, thuaksiamnate zong nakpi takin ah tha la khawm ding hi hang. Hih ci zaw deuh le cih pen om den, om denden ahi leitungah. Khat tungah kicing thei peuhmah lo. Khat tungah a na khempeuh kicing ci om thei lo. Kisapna om den hi. Tua ahih manin tuni in ah i lunggulh taktak tangtawng khuapi, tangmi siangthote tuallenna, tua mun lunggulh mahmah i ciangin nang le kei in gensiatna, pampaihna khempeuh thuak in, i u i nau sung panin, i pianpih laigui zomte sung panin, i beh i phung sung panin sing dang i tanlawhna hih thukhun hang, hih thukhun hang hi vaw. Hih thukhun hang le Jesu Pasian khat i sanna hangin, Jesu min a tui i kiphumna hangin, Pentecost a kibuak Kha Siangtho kamtuam i pauna hangin, i beh sung i phung sungah sing dang i tang a, ahi hangin van khuapi i lutna na hi zaw hi. Praise the Lord. Khut beng khawm kik ni. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tuni in ah nakpi takin ah tha ngah ing. Efesa lian 4 a neu 5. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek tawh tuni in puan hoihte silh in ah kituamdam ding hi hang. Amen. Hallelujah. Tuni in damlohna tampi tak om mawk hi. Khat veivei hih sermon ding nangawn ka laisai tawi a kitehteh. Kei bang tuni ka sermon ding laih dektak. Tangthu pai pen gen thei zel ka hih man tuni tangthu pai lo deuh khat gen ning e ci deih tak ki-ap in. Tua takteh hih thu tun hong tangko kai ve. Tuni nakpi takin ah vun at lohte lakah nang le kei i bual thei kei a, serhtan lohte kiangah i bual thei kei a, Jesu min a vun atte mah tawh kikholhkhop nuam a sate hi hang. Hallelujah! Hallelujah! Hih leitung in ah zuau tawh hong bum ding a, zuau tawh hong zol ding a, kitapkhapna, kikhenkhamna tawh hong zol mah taleh, tunin a gawmkhawm dingin nang le kei in ma i panna pen cimtak lo ding hi hang. Khut beng dih ni, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. I kip i pam ah tapkhapna, kikhenna, phil bangzang bang kithehthangna tenah tunin ah kiu khempeuh luah khin ta a, hih leitung pen mulkimhuai mahmah taleh tunin nang le kei in ah hih thukhun upna, Pasian khat i upnate, tunin gupna bucing i upnate, puan hoihte silh a khahsuah lo a, tunin a gawmkhawm, kipumkhatna a luangkhawm, nak khat pan a i dawnkhawm tui a dawnkhawm ngelhngelh leh, tunin ah lampi khat ah i totkhopna, i paikhopnate ah kipcih ta a kip dingin Topa nang le kei a thakin thupha hong pia inla hong hopih ta hen. Hallelujah. Khut beng dih ni, praise the Lord. Hallelujah. Zani Mawinu pan sermon hi. Zanhal pen Pi Lem hiah sianu nu siang salmon hi. Ko zan ni zanhal teng nuam na sa lua e. Papi ngo ngam nga khawng kihel zel. Khat veivei thum khawng kihel zel. Nuam na sa mahmah kei ve maw. Tun zong nuam sa hiang ei. A zin a vak zong hon khat om ci leng, siapipa, sia Michael pa le amah zong phawk kha nawn lo zel hi viang aw. Nuam hi. Kha in a nguampihna i thungetna teng dawng in ah, gamkuante la nuamsa, inn ngakte la nuamsa kihi mawk ahi ve. Gamkuante la lawhcing, inn ngakte la lawhcing hi mawk hi. Amen. Bangbang zong tuni in ah, dah in ah, kap in ah, kunkun in, khi nulnul in, nap nulnul mawk leng, ei a sup i hih manin, tuni in ah dahna puan hampi suahkhia in ah, limlam tul a bualkhop pen nuamsa zel ni. Nuamsa tawntung ni. Khut beng dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in Topan nang le kei hong it hi. Situi kha. Tuni in ah teci pang thumte tawh nang le kei laibu sungah ciaptehna a ngah khinte i hih manin ah, nakpi tak lungdam huai hi. I gamdung le vangte lungngai lehang, nakpi takin ah mulkimna bekbek kidim khin hi. Tua ahih manin tuni in ah kei bangtan Pasian biakbuk a dingin, Topa tubuk sung a dingin bangtan lo ka kuan thei lai tam maw? Ni bangzah ka kuan thei lai tam maw? Kha bangzah ka kuan thei lai tam maw? Kum bangzah ka kuan thei lai tam maw? Amah kikhan lo hi. Tuni ni manpha pen, tuni mah in ah hun nuam i zat pen, hampha penpen tungnung a sangte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in i thulu a pen, na puan hoihte silh in. Den in ah Sardis khua sungah a puan a ninsak nai lo mi tawmkha om ci hi ve. Cik mahmah ding hi tuate. Mi tawmkha om ci. Tuate ka paisan kei ding a, tuate tawh ka tonkhawm ding ci. Halleluiah. Tha ngah mahmah ei. Ngana simsuah leng, a gualzo mite in tua bangin puanpak silh ding uh a, a nungta mite kikhumna laibu sung panin amaute min ka phiat kei ding hi. Khatvei lungdam ko, khut beng kik dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ute naute, nang le kei Topan hong it hi. Topan hong it mahmah hi. Hih thukhun Topan hong theihsak pen lamdang ka sa a, kei 84, 1984, Reverend Nang Do Pau in hong gamlak ka hi uh a, ko innkuan. 84 pan ka tuat toh takteh, hih thukhun ah ka kidiah zawh pen kum 38 ciang ta hi. Amen. Halleluiah. Nakpi tak tha ngah hi. Tua laitakin ah, a min in Jesu hi cih pen la sa thei zel in ah, tua laitakin ah la ka sakna panin ah, leng u ci-in ah, kei tunga deuhte leng u mahmah, tangval ngo ngam nih hong pai in ah, tua Jesu min a tuiphumna a manna thu Mizo la a tangdung khat a la ka sakna pen sakkhuan hong pia nawn lo in ah, hong hawl mang in ah, kilai ding ci leh la kingap lo maw? Amau tangvalpi ta ei la neu mahmah lai in, tua Jesu min la a ka sak theih tawh kei a siam lua le hi lo mate. A hang a Jesu min zadah mawk ahi ve. Tuni Jesu min hangin ah hawlkhiatna, benkhiatna ka thuakna pen Jesu sungah ka inntekna na hi zaw hi. Halleluiah! Halleluiah! A thukhun ah ka kipna khona na hi zaw hi. Jesu min a hawlkhiatna ka thuak laitakin Jesu khun hangin ah u le nau sungah sasin salung sakal hong kipia nawn loin, tanu tapa hong kinolh in, ka pa bang nakpi takin ah kinolh in ah thei lai hing. Ka nu ka pa gen bang phawkphawk lai hing. I tanukna ten tun hong nolh ta hi. UPC i suahna hangin i khut i khe ten hong taisan ta hi. Ahi hangin ah a kisap leh ei innkuan kigui ding hi hang ci mawk e ka pan. Tuni u le nau ah tanu tapa ten, zuhai sahai ten hong nolh pah ta leh, Jesu sungah i kikhetkepna, hong kiphungvuhna, i inntek semsemna Topan hong suaksak na hi zaw hi. Halleluiah! Tua Topa minthanna le pahtawina tang kik ta hen. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. Ute naute, tuni in ah hun khat lai i thuaknate maw, tun lungngai kikkik lecin i lungdamna li bang cinna na hi zel hi. Praise the Lord. Halleluiah. Nuam hi vaw tuni in ute naute. Topan itna hong pia inah, kilainatna hong pia inah, nakpi takinah noptuah hunah, dahtuah hunah i dinkhop liailiaina etin lawm mahmah hi. Etin lawm mahmah hi. Nakpi takin mapang dih hanga, sawt loin Topan i mun i tual zong hong laihzosak dinga, hong phualtuansak zo dinga, biakinn golzaw ah, mun tam le mun zang hoih zaw ah, sawt loinah i lunggulhna pen Topan zang ning suaksak ding cih pen i thungetna hi. Halleluiah! Halleluiah! I puan hoihte silh tektek ding, puan hoihte silh semsem ding. Amen. Kihehpih semsem ding. Kei bang tun vah man hun om lo hi kei leh ka innkuanpih in hong gen khat a nei vaw. Suit hoih mahmah hong deihsak veng aw ci e. Amen. Hong tam gen ngei khol lo e man tua dan maw. Thusuak hi dih ve. Suit hoih mahmah hong deihsak hi ci e. Amen. Tuninah nupa kop khawnga zi pai dinginah teel ziahziah ding mate, suit khawng, boot khawng. Tuninah kideihsak ding hiang. Topa sungah ki-am mahmah ding hiang. Halleluiah. Elijah pen nakpi takinah leitungah kidemna paninah tuninah a galte lak panin Topan gualzawhna piak khit tak cianginah Jezebel, kumpipa zi Jezebel inah thah dia a delh laitakinah amah pen taitai in, taitai in. Kawhawm sungah bu, cipak ni. Kawhawm sungah bu. Aman Baal kamsang 400 valte that mawk ahih cianga, tua Baal kamsang 400 val a thahna pana Jezebel heh lua mahmah ahih cianga thah dinga kamtai paisak. Amah zong lau veve mihing hihna tawh tai, cihtak tai in. Po ding lakah zong lum zel. A sawtnate lei kawhawm tuang ciah lei kawhawm sungah hong lum. Lei kawhawm sungah hong lup tak ciangin vantungmi Topan phongsak ahi ve. Vantungmi phongsak. Elijah, Elijah, Elijah aw, hih lai-ah bang hih na hiam? Hih lai-ah bang hih na hiam? Topa, na kamsang dang khempeuh a vekin si khin hi. Tu-in kei Jezebel in thah dingin hong delh ahih manin tai citak ka tai a, ka gim lua ta, lei kawhawmah ka bu hi ci. Tua takteh Topan hopih inah, Elijah, tho in na lukhungah mohte suang emsa tunga a kiemsa om ahih ciah tuate ne in. Tho in, hih lai-ah bang hih na hiam? Tho in ci-inah phong inah, a phot tak cianginah a kammal, a dawnna kammal khat pen bang thupi sa ka hiam cih leh, vanglian Topa adingin ka am mahmah hi ci. Halleluiah! Vanglian Topa ading ka huaiham mahmah hi ci-in na dawng thei mawk ahi ve. Amen. Tuninah kha mite, Topa mite ki-am ding hiang. Amen. Amen. Tua i nopsak lai, i pal lai hun limcite am takinah zangsiam ding hiang. Praise the Lord. Amah pen a gal taitai hi napi-in a tai kawmkawm mah in lei kawhawm a belhna paninah vanglian Topa adingin ka am mahmah na ci thei vaw. Praise the Lord. Tua pen thu thukpi hi. Tua mah tuni-in i puan hoihte silh inah, tuni-inah sunglam hoihna tawh kizemin Jesu Pasian khat thute khahsuah lo inah, Jesu tuiphumnate khahsuah lo inah, tuni-in puan hoihte silh inah Topa tawh a namtui-ah biakpiakna nuamsa inah vantung khuamual dawh i suah donginah Topan tuni-in puan hoihte silh inah nopsakna a ngah dinginah i genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Khutte beng khawm dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Hai le, mipite vekpi in.